Karbianglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi arideng pen kangthong Akeng keme tumapan Akejoi pen kerap pajirpon. Indeng phokep setalin KYF ketalon ponjiaphan pinitiri kamamai sengpon tanglo. APHLC Ratcharia songatum intang kring pen armu chijeng akachisong kapedopon. Basapi tiron piaphan EM Richard Tokbi kerap pajirdam. Kadam nelibirta life bangphi sami rini mailin timungpi. Asmonang ton pen birta arjuponikta. Department of Social Welfare ahinpen Patirpiponsi Phre Niphai pli arni Nomati constituency keparlopon Parakhowa medical IB along Akejoi pen wheelchair Handicapped Tricycle lapen hearing machine Karbianglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi arideng pen kangthong Akeng kaheno abangphu bangphi Aphan Pi pajirpon. Bangsomai along Department of Social Welfare lapen Nomati BJP Mondol Committee pen chinglok BJP along claim bangphu tum chitong dunsi may along RDP pon. Halapuano kangthong Akeng kaheno abangphu bangphi tum ningarong pansi kachuro pajirpon. Bangsomai along manpengalohi Karbianglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi Denarong Ton Committee Chairman Prodip Ingtipen chinglok BJP asong along claim bangphu bangphi tum chitong dunsi ingsamjin pen pachun pon. Wurthungaji pen hensing tokbi report. Pingi Phre Chiklo Niphai trok arni diphu tara langso KPH aklamalong indeng phokep sertalin KYF ketalon ponjiaphan tirikama mai sengpon tanglo. Jongpon me Kresir Kerba Troxy Kebra Plianing Kan Karbi Club Rongni Hang diphu along Karbi Cultural Society atumpen Karbi Youth Festival talon bombang bomsi nonang kelejia singkan surihini raing koi replia singkan anke ningkan phokep mate sertalina singkan lo. Bangso ningkan phokep kichok sertalina sengkan kitalon alira champion kitalon ponjiaphan pini Karbi People's Hall along pini tirikam amai sengpon tanglo. Bangso tirikam ki seng amai long KCS Meipu Chandra Singh Kropensi Meichi Pahempu pon. Alohi sarpo man pen kachitong dun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang manpeng alohi Karbianglong SP Sanjeev Kumar Saikia Karbianglong DC Madhumita Bhagawati KLA Baremingti, MP Horen Singh Be, MLA Bidya Singh Ingleng, MLA Dorsing Ronghang, EMs MACs lapen KSA Klem Bangphu Bangphi Anparta Jutang Jubat Kaching Honatum Chitongdum. Pingi Bangso tirikama mailong katdokawe subcommittee Inkoi an Sengponji. Bangso subcommittee ke Sengponji lake nonang kevangji Phre Chiklo Niphai krep ho arni KPH aklamalongsi Sengpon poputa birta ripdunlong. Dipuben berta life apherangke Abraham Tesoripo. Bangso tirikama maya long Bida Singing Leng MLA lapen Richard Tokbi EM Autonomous May lapen Kongkling Mangapu Pekono lapen Anpar Karbianglong Autonomous Council CEM Makai Tuliram Ronghang Pen Chenglok MP MLA lapen Pinang An Kethekeri Tumaphan Bidi Kesengpon Kechunpon Pamelo Isilam hello pini ni kado kawe Karbianglong arat katinggiri bangkola hello je peneng la bangso arong aje bangke orong aje boluma kali peneng bangke isi bangke sertalun kar jogotalon la pen bharot a presidency ki bangji lasi kado kawe Karbianglong arat ba Karbi arat do andame la bangso ar pu bang nang dengdu nangji kosonji ing samjin pen rong aje tum talon pon thekji ma la pen Karbi a khek kosonji ang songule dunji ma khala bangso phan ma thapon pen Kado we Karbiarar tanang chitut mubuning thezi Karbiarar phani liputhot Karbi jutang jubara kalon paji thot Aphan Pi nike tirikama mai ke seng aso tirikama mai ke seng long hitum hana hang lo nang dunno asi laso koson sika pa chunji ma laso phansi tirikama mai si ke chenso ningkan phokep che ponon arkoi 2024 ningkan arkoi Niphai krehini pen sik cheng pon Krisir Kepan lasi laso puthak party dhorom chipu pin pen koson si katalon pon thegima laso puthak se pini tirikama mai bangke keseng lanchop Nijang Karbianglong arlo dongkamukam rong sopialo APHLC Ratcharia songatumpen sontrok puthak armu kachijeng padoponsi dongkamukam rong sopialong intang kring pen kachisong padoponlo sontrok puthak armu chijeng akachisong kapedopon lake UCC chikroidun thekte Give and take policy chidon thekte Manipur aron pangton pon nangji lapen Assam Meghalaya ahoy suluk sodak atumon pangsam nangji lapen 6 scheduler lo panchayat raj pavedet nangpo
lapen article 244A nang piserak nang po. Servan kaptame nang implement pinang ji. Lapen 6 schedule along le nang kaparlo ington nang jipusi pinia kachisong kapidopon along constituency sirkep APHLC aphan ki kroyara tumpen ke hang katiram padopon pen labang somai padopon lo. Bangso kachisong asailong APHLC amai phu je ai kathar APHLC asong japo Bikram Hanse Dhuneswar rongphar kursing timung pen danglok ki ongdung asong japo tum chitong dunsi dong kamukam rong sopialong APHLC long live BJP go back RSS go back pu ke hangkati rampon par om plup anpin APHLC asongja po tumpen rada thengno lam theki jaipon ke BJP sarkar ke mantu neta hemprek ke wan thek thelo lapen ki duk ke laga rada phan ke rabji aning ke hangamatsi avelo jonghele development pu hangkong sitame inglonga sotum phan ke ale avederlo konatsi inglonga sotum kaching thurdun unpo non head sitame Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghangsi Kror Pharoisi Radatang Katame Chopanglim Detli Loke Natsi Kaching Thurdun Po Pusi Kachisonga Hong Klamalong Lamthe Jaipon Halapu APHLC Ame Phu Je Ekathar Pen sitame APHLC Songalong Radatung Dun Bom Jakong Kipathe Dun Bom Jo non MP election ke aling pen sitame BJP Songa Phan ke Parem Vek Nangpo Thangbagma BJP sarkar le dobomlang pulote inglonga khai tumke kisung loklang la singlonga khai phan kahing noason anke elitum chikroidu nangne kai ke sitame rat kachi songpen artap thip nang popusi lamthe jaipon vothat lang sopen bertalefa pherangke Rajiv Hanse report lapen nilitung ko opos hala ruthe anglong along ha mongwe rong mongwe itu ma chief minister bigha chirip suri si hadak long leke eng pusipu la nitum kroi krei lake adhema chief minister lo itum respect alang lipan zeta alang li tribal kali alang li ke aposi schedule arloke alang li long le la pu jobor josti ke en ke lake ilitum nam tanamunde aku non ke jobor josti si ke en tulang lake nitum opos lo alang lipan la so long le pinang ne alang li hadak pen tur nangji sarkar council pulo lake chief minister Aphan Pi pelang pulo ante haladak development akam klembom lo non lo tuwar a step na sila medlo mandu derang hemtap takip edlo kunada scheme ben lo lage claim council tum kopia head of account pensila poisa khoros lo lage kapatunang ya kam gali lake kapatunang ya lam gali confidential lam gali la posi council tum ni to rata tum phan than bek nangi halabang so scheme ko nat pen lo ke en Monira kaya longke maduta chechini ne kisung ke phoke kumar ne ke amek kave kumar ne ke akeng ke so la sonsi kaprek akeso pirthelo kisung ke phonang do pik khangjang lapen ke theki dinga tuma phanta kerap ka chohangta do piklo la sonsi pini trok arni la khain ko retro duar bogri MEC constituency angkang kohora Chandro Singh rong pia rong amikar Karlitang Mohen Teron lapen Sangpi Rebika Singh Narpia Sopi Basa Pi Teron Pi Amekka Vepenajo Kedamtang Chitia Chiklo EM Richard Tok Biaphan Kerap Kachohang News Channel Tinalong Birta Paklangpon Lason Si EM Richard Tok Bita Theklong Si Pini Kohora BJP Local Committee Meipu Dhoniram Rongpi Chunbang Rustom Rongpi Lapen Arisang Ho Tumaphan Pin Khat Bonsi Amekka Ve abangphi aphan kerap kapajir dam lapen lapu basa piteron pike apo chikleta avelo lasi apai Rebika Singh Narpia bang lapuson kisung thektika hot EM Richard Tokbi nang kerap nang kapajir report ningarong pik anloputa pherangke thengno chethandu Hanboka pen Robinson Killing Birta Live Tani lihin pen kachuro ke ha salbura kiso huta nili chuning ri pen nang rabdun lo ako non ta jo nili so ameka ve tani li chuning ri si bang sa veti ta bang nang rabdun lo la si Richard Dog bi Aphan tani li akero pilo ansu se la nili tum do te gang bong nang ke parabdun ji Aphan ansu se anam pen hilju me ke pa pidun ji Aphan si nili hin pen churolo Pini Birta Bangke, Labang si Kangthong Poniklo, Lying Bomb Tha, Birta Live.